Ӕхсӕнадон транспорты маскӕты дарыны фӕтк ӕххӕстгонд куыд цӕуы, уый сбӕрӕг кодтой специалисттӕ. Рейды рацӕуынц ӕрвылбон куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Профилактикон мадзалы сӕйраг нысан коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр сӕ хӕрзтӕй кӕй нӕ, уый цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕмбарынц. Фӕтк чи халы, ахӕмтӕ дӕр разыны. Уыдоныл ныффыссынц административон барадхӕлды суагъӕдтӕ. Архайынц сӕ ныхасӕй басӕттыныл дӕр. Дыккаг хатт фӕтк чи фехалы, уыдоны фӕивар кӕнынц. Рейды уыд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Коронавирусы низ парахат кӕныны аххосӕгтӕн сӕ иу ӕрвылбон фенӕн ис ӕхсӕнадон транспорты. Маршрутон такситӕй пайдагӕнджытӕн сӕ фылдӕр кӕд маскӕтӕ дарыны фӕткы хӕст кӕнынц, уӕддӕр ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи кӕсы, ахӕмтӕ дӕр разыны. Иумӕйаг рейд маршрутон такситы ӕрлӕууӕнтыл сарӕзтой мидхъуыддӕгты министрад, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, транспортмӕ цӕстдарды управлени, паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, транспорт ӕмӕ промышленности министрад ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Раздӕримӕ абаргӕйӕ шофырты хсӕн фӕткхалджыты нымӕц бирӕ фӕкъаддӕр. Маскӕтӕ кӕй дарӕм, уый алчидӕр зоны. Уымӕн ӕмӕ тӕккӕ коронавирус ис. Ӕз дӕн шофер 23 маршрутӕн. Мӕ, мӕ пассажиртӕн зӕгъын байдам, бакӕнут маскӕтӕ. Мӕнмӕ дыууӕ антисептик ис, иу мӕхицӕн, иу пассажиртӕн. Афтӕ уӕвгӕ, мӕнмӕ ис ӕртӕ маскӕйы уӕлдай, кӕцытӕн пассажиртӕ радтон. Мӕ сын байуарын байда, фӕлӕ ныхмӕ ныллӕууыди, мӕн нӕ хъӕуы. Ахӕмтӕ дӕр разынын байдауы. Мӕнӕ цы саразын хъӕуы зӕгъут сымах. Мӕнӕн мӕ бон ницы у. Тыххӕй йӕ нӕ раппардзынӕн машинӕйӕ, мӕ нӕ раппардзынӕн салонӕй. Маскӕ кӕуыл нӕ вӕййы, уыдонимӕ уал сын бацайдагъ вӕййы профилактикон ныхас. Ӕмбарын кӕнынц ӕнӕниздзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый, ӕмӕ сӕ курынц маскӕтӕ дарын. Фӕткхалджыты ӕфхӕрынц административон ӕгъдауӕй. Маскитӕ даретӕ корун. Удта идзаг маршруткити ма бадетӕ, куд минкъийдӕр адӕм саутӕ хуӕздӕрӕй. Кӕрӕдзебӕл не зӕфтуй. Уӕхе гъӕуай даретӕ. Гирез нӕ адӕм мӕлӕти мӕлунцӕ. Санитарон рейдтӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ аразынц, фӕлӕ ма районты дӕр. Ӕрвылбон уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц цалдӕр бынаты. Абон райдыдтой базарадон центртӕй иуы цур. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хайады разамонӕг Хъайтыхъты Верӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕдтулгӕты хицӕуттӕ хатгай цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр адӕм сбадын кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сӕ уазалы лӕууын кӕнын дӕр сӕ цӕсгом нӕ хъӕцы. Требования, в принципе. Ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджытӕ ӕмӕ шофыртӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕст кӕной маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ социалон дистанцийы сӕрмагонд домӕнтӕм гӕсгӕ. Транспортӕн бӕлццӕттӕй хъуамӕ дзаг уа ӕрмӕстдӕр йе рдӕг. Кӕройнаг ӕрлӕууӕны хӕдтулгӕ хъӕуы дезинфекци кӕнын. Алы шофырмӕ дӕр хъуамӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ антисептик. Бабӕрӕг кодтой Октябрьскӕйы маршрутон такситы ӕрлӕууӕнтӕ дӕр. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады хайады разамонӕг Ӕмбалты Хъазыбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй шофыртӕн бар ис, цӕмӕй маскӕтӕ чи нӕ дары, уыдоны ма ласой. Мы при выявлении водителей, которые не Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны домӕнтӕ цы шофыртӕ не ххӕст кӕнынц, уыдон ӕфхӕрд цӕуынц закъонмӕ гӕсгӕ. Ӕхсызгон у уый, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг сӕ нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Июлы мӕйӕ нырмӕ судмӕ балӕвӕрдтам ӕрмӕст 160 хъуыддаджы бӕрц. Раздӕр фӕткхалджытӕ уыдысты бирӕ фылдӕр. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр йӕ хуыздӕртӕй нӕу, ӕмӕ мадзалы сӕйраг нысан у коронавирусы низ парахат кӕнын ма уадзын. Ахӕм рейдтӕ специалисттӕ дарддӕр дӕр араздзысты. Дзадзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.